Чугдаар ол эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка баран киһини көрдөөн кэлбитэ. Оннук курдук. Онно маннык киһи хаартысканы сүппүт киһи хаартысканы аҕалааччылар, онно кинини булабыт да диэн. Бу уже кыһын ааста, бу туох буолла. Онно карта аҕаллахтарына онно туох бу диэки быһылаах диэн этаатын көстөр булахтына булаҕыт киһини ох буллаҕына ох диэн этэбин. Ты билигин ордук бу тун анал байыаннай дьайыы буола турар дии. Онно Онно ыйыталлар элбэх киһи күүтэр дьэ холобур. Отун этэбин Ол дии. иһин Ол кэлэллэр. иһин эрдэттэн бэлэмнээбит курдук холобур инник өлбүттээхтэргэ кытары үлэлэһиэн диэн икки оҕонньорбун көмөбүөн да, бу виртуальнай услугалаах дьиэ кэргэҥҥэ төрүүбүөн да, барыта совпадение курдук. Ол иһин ол чаһыгар өлбүт киһи эмиэ киһи диир курдук. Онно больше хайыбын сымнаҕастык сыһаннаһабын.